Focus là. Yeah, relax. Ok, finalement, qui sont qui sont flémés. Donc, on est moins pitché. On est moins bien baladé, mais on va souffrir. Vous comprenez? Donc, vous sont belles, vous sont belles, il y a qui plus bon que Joseph. Vous comprenez qui ça on dit dans l'étoile? Il faut accepter qu'il est là pour tout le monde qui est là. Comment vous faites? Cette solution, c'est quitter. Non, quitter à Babo. Non, quitter à Babo. Non, quitter à Babo, chérie. Non, il a dit quitter pour procéder lui. Non, vous connaissez qui n'a pas de c'est bon, non, tout ça, nous ne pas considérer comme bon. Non, il doit quitter les délais. On pense que je ménage, moi-même depuis tout petit, nous ensemble. Ah, ma chérie, non. Faut pas penser comme ça. Lorsque les amis, vous parlez même en tant que amis, et pour qu'ils soient pas faire une confiance. Vous pensez que je vais mettre dans l'affaire noire? Est-ce qu'on va me chercher qui est? Ok, je vais chercher, mais promettez-moi que je ne vais pas faire des histoires de John ça encore. J'ai une autre, je vais sortir plus tard, je vais faire des rencontres, que je vais oublier Joseph plus rapide. Eh bien, ok. Maintenant, Martin, va prendre le canon parce que comme on a crié, je n'ai pas compris. Parce que c'est pas marché. On va faire relax ou même. Eh bien, ok, n'a pas. Ok, je vais montrer le plan qu'on va faire. Vous connaissez le mot. Vini John, vini. Ok, ça c'est John. Ok, vini, vini. Moi, c'est avec John. C'est mélange. On est mélange. Vous vivez John avec John. Vous besoin de John avec moi. C'est Lélo? Non, il va l'avoir. Ça, c'est moi-même qui vais faire. Les gens, nous les trois pour nous mener là. Nous les trois pour nous mener là. Donc, on va reconnaître. Mesdames, descendez, ok. Nous, je descends pour vous, ouais, pour John, mettez-vous le pied dans John, comme donner. John. Yeah. allez, notre John, je vais faire l'action. Yes. Ça passe. Qui a fait ça? Expliquez-moi qui a fait ça. Expliquez-moi ça avec qui ça en gouvernement. Margine affection, margine attention dans le cas là. What's going on? Si ça passe, comment mettre? John, pourquoi vous avez fait? Et je nous dis à vie, bah, mais. Parce que pas pour le faire. Et John qui a fait avec amour. Je ne peux pas faire Ça, mais pas c'est fier après ta main, t'es malé. Merci. Maintenant, on a fait ça? Donc, 17 dehors, je suis dans le côté. Et puis voilà, tu es au centre de province. Et puis, pour venir demander, on va arrêter de demander. Ok? Nous-mêmes, nous sommes qui vraiment docile, qui est prêt pour aider, mais elle a fait arrêter, nous ne pouvons pas aider. Oui, nous ne pouvons pas aider. De toute façon, on ne peut pas aider. Et voilà, on va vraiment minimiser, parce que nous sommes qui sont en province, on va connaître comment lier, pas qu'après la table. Ou même moi, tiens, ce qu'il y a, oui. Ok, pour moi, c'est plié pour parce qu'il faut aller. Allez, c'est non, rédaction. Le bar, John, le bar, il a beaucoup de John. Ça veut dire nous deux à la même taille. C'est quoi ton téléphone là? Joseph.
Jessica, vous pouvez? Elle commence. Mettre commencer. Oui, on a commencé à parler. Bel produit, chérie. Comment des numéros? Oh, chérie, dans la réelle, moi, Jeanne Jean-Oui, nous appelons Ça le dit pas où? pas bon, moi. Nous sommes dans le caravane. Nous rencontrons. Bonsoir, chérie, comment tu vas? C'est toi. Oh, nous fait que nous Bon, tu vas avec ça. Tu vas même mon nom avec Ma moi. femme parle de ça, chérie, soignez. Ah, c'est toi, ma chérie. Pas quand même. Nous sortis, on a sorti en croisant un petit garçon. Nous bagaille chérie. Belle, de moi, me bon produit. Bien. Ça dit ça, Guilla. Ça passe, chérie. Soyez, bébé. Juste qui va soyez, ça passe. Expliquez-moi, soyez, problème. Besoin côté pour dormir dans le pays, ça. Chérie, pas de côté pour m'amener. Quand on sortit même? On sortit les organes. Oh, les organes, chérie. Non, chérie, je ne vais pas prendre ça. Même propre machine, Chérie, les organes, c'est le gars où est-ce que vous qui dansez là? non, pas le gars, pas les sorts qu'on est. Chérie, c'est quoi? Non, chérie. Pas bon ça, oui. Pas capable, chérie. Ou pas capable. Ou pas garder manger pour tout le monde ou pas capable de mon service pour détailler. mais on met tout c'est là c'est on demande pas capable déjà avec moi tout déjà que tout est dans tête moi déjà c'est moi de demander mais tu vas ça c'est clair quoi chérie en tous les cas tout chérie dans tête moi là parler là de femme avec moi et mon c'est juste là ça demander pour nous donc ça nous Attends, vous demandez si côté pour donner c'est comme ça. Oh, non, chérie. Côté sécurité, chérie, la nef est là. On s'en capette là. Non, ça capette là, chérie. Coupé! Ok? On va vous faire ça là. On va utiliser ça là avec vos Mon téléphone, on va lui dire. on va utiliser ça là avec vos action là. pas comprendre comment on sent de moi C'est oui, c'est pas la caille. pas comprendre Oui, papa, pour ça. moi-même qui va le faire manger pour moi moi-même qui va le venir nettoyer ça Bien sûr. moi qui sais pas papi là la pour c'est ça, ça regarde, madame. non je ne fais pas vous Tu fais exprès. eh pas je vais le Ça va me mettre ma caille là. C'est qui est-ce qui va faire qui est-ce qui va ou même café. moi-même va faire Oui, ou même café. ça mieux Soyez pour moi. ça mieux Comme ça, des papas me mettre la caille là. eh on va commencer sans mieux tout par exemple Merci. Après nous, on a pas l'autre année. Comment elle est? Ok, Galen. Méchant. Bon garçon. D'accord. Trois monde, mes amis. Trois monde.
Parce qu'on a les avec les bas, on fait des bas avec nous. On va jouer à cause. On va jouer à cause. Non, on va jouer à cause. On va jouer à cause. Et Glimelda. Nous finissons. Vous finissez. Ouais, nous un méchant vicieux. Oh, mais on a activités dans le mais nous avons 6 pièces, on a fait mission. 6 pièces? Oui. Et nous avons des problèmes 6. Il est que non. Il est que non. Ok. Maintenant là, celle de nous comme la confédération, on s'est décidé. Mais la méthode qu'on va considérer. On va l'expliquer ce que ça va seulement la confédération. On va l'expliquer comme ça. On va réagir. On va d'accord. On va décider Ça ne m'a pas passé. Non,